Sérðu þetta kemur allt fram hér. Fyrsti leikur og skrifur. Og það við erum eftir þessi fjögja pointos. Hver þeirra eru hóla? Pointos, úlíkur í gegn og ættir út það. En ja, við ætlum að byrja. Reglurnar eru þannig, við erum
Ég held að allir séu æstir að byrja. Besta 5, það stendur ekki allt. Það er að segja. Herri, röð 1, á borði 1 er Alexander Veigar, Þorvaldur, Þorlaugur og Björn. Á spjaldi 2 er það Halli Birgis, Bragi Emils, Dagur og Matthías. Á spjaldi 3 er það, Matthías Eyjólfsson. Á spjaldi 3 er það Matthías Örn, Kári Vagn, Þórólfur Sævar og Góðan. Á spjaldi 4 er það Pétur Úlrik, Sumarliði, Símon og Arnar Már. Á spjaldi 6 er það Hallgrímur, Kamil, Friðrik og Þorbjörn, og þetta er Hallgrímur Egilsson. Á spjaldi 7 er það Kristján Sigurðsson, Kristín Arnar, Barði og Jón Valgeir. Á spjaldi 8 er það Hörður Þór, Jóhannes, Orri og Gísli Svans. Á spjaldi 9 er það Dilján, Björn Helgi, Margeir og Logi. Á spjaldi 10 er það Árni Ágúst, Jeremíur, Sævar Þór og Jón Björn. Á spjaldi 11 er það Arngrímur Anton, Jóhann Fróði, Styrmir og Róbert. Á spjaldi 13 er það Sigurðan, Þorgeir, Björn Axel og Gunnar Sigurðsson. Á spjaldi 14 er það Víta Tjarúa, Helgi Jóhannsson, Mikael og Július Helgi. Á spjaldi 16 er það Björnsteinar, Karl Helgi, Magnús Már og Guðmundur Ragnar. Á spjaldi 17 er það Víðar, Valdimar, Daniel Heiðar, Marko og Alexander Ladján. Á spjaldi 18 er það Guðjón Hauksson, Sigurður Hauksson, Daniel og Hörður Ingi. Á spjaldi 20 er það Lúkas, Sigurður Fannar, Gunni Hó og Anton Freyr. Á spjaldi 21 er það Sigurður, Hallgrímur Hannesson, Fríðjótt og Hildingur. Á spjaldi 22 er það Herbert, Guðlaugur, Haraldur Páll og Guðmundur. Spjaldi 23 er það Andri Geir, Árni Falk, Jón Svavar og Óskar Jónasson. Og spjaldi 24 er það Tryggvi, Jónóttur, Knútur og Signý, og það er ég ætla að benda ykkur líka á eitt áður en ég les kvöldmennina. Við erum með strím á 3 og ég ætla að biðja ykkur að tala fallega. Kemur ekki fram þegar á skrif? Jú, þegar við erum það. Stelpurnar á spjaldi 15 er það Brynja, Linda, Sara og Dóra. Á spjaldi 19 er það Árni Sif, Harpa, Ólöf Heiða og Sunna. Á spjaldi 5 er það Steinunn Dagný, Kolbrún, Helga Sæjar og Lovísa. Og á spjaldi 12 er það Samfélög, Kitta, Villarós og Eyglórós. Ég ætla að byrja þetta. Unum, virðum, hvort annað, geiman! Það minna fólk að búling gengur í gegn. Spila einu fyrstu.
Pressa. Ég klára reglari. Já. Ég skal vera styrkur. Fyrrundur byrjar að búla. Nei, það er velja coins, sagði það ekki. Ok, ég vel heads. Það er heads. Kemur tails, þá byrjar hann að búla. Og það gengur í gegn, sagði hann. Þú mútt að byrja að búla svo. Já. Trimur. Búla. Brian. Sen einhverjar? To it. Nýtti hann aftur. 99. 99. Triple. Ja.
sorry. No. No, okay. Very Sorry. good. No problem. Tack. Okay. Portugal. Hundred for eight.
Okay. Just scream up. Oh, nice one. Oh, my record. Really? Very nice. Pretty good. I think you are the I think you should work with the... Yeah, it's nice. Just jump for the water. He is playing with Yalp. This one. Are you supposed to write it, Robert? I think so. Then it's... You want to check it out? Yalp, this one.
Týndur það? Hver er að spila? Jón ykkur. Já, þetta er í staðinn. Þessi er eitthvað við svo. Það hennar spila. Hvað er að fara í það? Nei, það er næstan að spila þetta þetta. Okay. Thank you. 93 was very good. Sorry? 93 average. Yes, very good. Yeah, I was playing Tryggvi many times. I won him like 3 times from 5. Okay. It was pretty similar. Sorry. Ekki máli.
Heyrðu, þú ætti að velja, nei þú þitt uppáhald. Nei, ég er þrjár. Ég var til í að velja heads. Ja. Ah. Tails. Ég er tilbúin bara til út. Góð skemmtur. Okej, direkt vi börjar. Du är alla här? Ja, du är alla här. Okej. Ger man... Byrju. Ja.
20. Já, 23. Eitt. 9. Vel gert. 50. Focus. Got the session. Já.
vel. Thomas on the side. Jónatan, þú mátt velja heads og tails. Bara heads bara. Það er heads. Það er bara hver byrja að bóla? Já. Þú ert að byrja. Jú, ég er að glæsa það.
36. Nei, þetta er honum. Það er það.
Góð skrif. Truflaði ykkur þegar það víkar heyrið inn á víkur sem kemur? Ha? Ég veit ekki hvort það sé hérna í skóliðartölunni eða spjaldtölunni en hún kemur ristingur. Ég held að sé hérna, þetta gerist alltaf þegar þau köstuðu pílum. Það er eins og að skóliðartölunni sé að segja eitthvað. Nei, þetta er spjaldtalan. Við fannum innbryggin í þetta. Já, það séu ykkur að... Það er það. Það er allir þess að glæst. Smúran. Nei, hún er ekki verðislega, en hún er hálf. En það er algjörlega það, hann er þetta í úr sambandið sem það er þetta rýta. Hvernig fyrir næst? Næsta leikur er þú og Stenek. Þú vartur fyrir. Já, ég sko. út af því að þú komst seinna og þá skrifaði hann hérna eitthvað. Skrifa ég þá fyrir hann næst, ekki? Nei, Þú verður bara að skrifa hérna leikina. Já. Ég skrifa bara áttur núna og svo hérna spila ég við þig. Þú ert basically... Já, það er alveg rauð. Já, það er bara... Já, við þurfum bara að gera það. Ég skildi alveg. Já, það er mitt. Já, það er mitt. Það er rólega hérna. Bara kommentarfræði. Já, það er mitt. Það er vingunni.
Hverju þú að velja? Heads bara. Hverju byrjar að bóla? Jón, þú byrjar. Já. 180.
54. Glæsileg. Stendur að reyja skrifa. Vil ég spila? Nei. I think so. No, it's me and Jón. Já, ok, ég skrifa bara. Já, ok. Heads or tiles? Heads. Tiles. Þú byrjar úr. Húla.
Rein. Jón börja. Ska se.
53 fyrir fyrra. It was triple fit. Það var ekki 2-2. I think it was Fim, 20 and... sorry. How you say it? I thought it was 43, but it was probably my mistake. It was Fim, 8 and 20. Okay. I was thinking, why should I play no 23? What? This was totally bullshit. Alla.
Ja, sprungin. Tunggu ya, satu plus tiu. Too good to see you.
يلا. Forty-two after. Yeah, a bit. Góð skrif.
Sex. Hver ábyrða? Ég gerir líka búna. Já, þú má fara líka búna. Já.
Þórir. Smári. Já, ég var að skrifa fyrsta leik. Byrjar þú bara? Nei, ég byrja að búla. Já, byrja að búla. Það er rautt. Hvað myndir það, jú?
Þórir. Enginn Þórir hér.
40. Come on.
Já. Ekki segja.
60 gerðir. 60. Það var óvært.
það lélega. Ég bara hitt ekki neitt. Sé alveg að þú ert fínn í tíma. Þetta er svona svona. Jafna með manni. Mikilvægt að halda það í sér. Það er eitthvað bara sem að hristlast Eyjólfur, kallar? Já, ég er búinn. Þú kallar? Já, Kontos? Hets. Hets.
aldrei lent í því að reyna við double 11 áður bara í lífinu.
Jæja, þá búið að draga í bæði karla og lokkanaflokk. Ættu að vera búin að fá tölvu post. Á hvaða spjaldið við erum að spila. Að leifa öllum að koma inn áður við byrjum. Að spjalla það saman.
Bara við Gísla bara. Já. Jæja. Eins og ég segi, þá er búið að draga í kalla og kvennaval. Við ættum öll að vera búin að fá tölvupóst hvað við flestir þeir sem eiga fyrsta leik sjá hvað þeir eiga að spila. Þið sjá hérna upp á skjáarborðum, þá rúlla leikirnir spjaldar númerið að hefst og svo sjáum við leikina sem að fylgja. Hefsti leikurinn fyrst, síðan leikur 2 og síðan leikur 3 og svona. Það eru alls 4 umferðir til að klára þessa umferð sem við erum að starta núna. Og við spilum sama format og áðan nema núna er best af 7 og fyrrnefndur á spjaldtölunni vinnur headset Hills og svo sem að vinnur headset Hills byrjar að búla og svo sem vinnur búling byrjar fyrsta leik. Búling yngur í gegn. Alveg svo á. Við spilum á 20 spjöldum í kvennaflokki og 4 í kvennaflokki. Ef þú tapar þinn leik, þá skrifaru næsta leik á því spjaldi. Það er svona almenna reglan, ekki nema mótstjórn komið til þín og sendi þig á fasta spjaldi. Þannig að fylgist vel með ef þið tapir, þá vitið að ég á að skrifa næsta leik á sama spjaldi. Síðan langar mér aðeins að biðjum á aðstoð í lok maí, en þá er Norðurlandamótið VTF, þar sem að 6 þjóðir koma hérna á Búlsæi og spila, landslið Íslands, Danmerkur, Noregs, Færeyja og Svíþjóð koma, svaka stuð, og okkur vantar að skrifa það. Okkur vantar fólk til að koma, skrifa leiki, Vítor er klár, réttur menn seg. En okkur vantar hjálp, ef þið farið inn á dart.is, þá er frétt þar sem stendur Norðurlandamót skrifar og óskast. Þið fáið 15.000 krónur fyrir daginn, frýtt að borða, frýtt í Nordic Cup og mótið sem er á sunnudeginum og þið fáið stórt knús frá okkur öllu hérna í mótstjórn líka. Og vantar 15
13 skrifara. Það eru 4 búin að skrá sig, 4-5, þannig að okkur vantar ennþá, okkur vantar 10. Þannig að bara stóri viðburður, við viljum halda, við viljum spila vel, klára vel, þannig að að gera, kíkja dart.is og skrá sig. Og auðvitað skrá sig þá í mótið Nordic-Cup Open á sunnudegi. Síðan vil ég minna á U18 Íslandsmótið sem næsta laugardag. Það líka inn á dart.is. Og við skulum slökkva upp símum. Það bara vatn á keppnisvæði. Allt annað við sem fara með í neðri salinn. Og þegar við erum að skrifa þá pössum við okkur að vera gjörr, klárum að skrá einn skori þegar alltaf fílnar eru lendar og þá getum við farið að byrja að kasta. Nú byrjar mótið, það fyrir álur. Á spjaldi 1 er Eyjólfur Vilhjálmsson og Kári Vagn Birgisson og Kristján Sigurðsson skrifar. Spjaldi 2 Valþór Atli Birgisson og Arnar Már Eliasson og Jón Björn skrifar. Spjaldi 3 Davíð Örn Oddsson og Jóhann Svanur Þorsteinsson og Siggi Tom skrifar. Spjaldi 4 Lúkas og Tryggvi og Þorbergur skrifar. Spjaldi 5 er Brynja Herborg og Birna Rós og Kolborg skrifar. Spjaldi 6 Guðmundur Sigurðsson og Daniel Hreiðar Jónsson og Halli Birgis skrifar. Spjaldi 7 Sigurður Aðalsteinsson og Guðmundur Ragnar og Björn Axel Jónsson skrifar. Spjaldi 8 Sigurjón Hauksson og Andri Geir Viðarsson og Hallgrímur Smári Skarpíðinsson skrifar. Spjald 9 Snæbjörn Ingi Þorbjörnsson og Jón Valgeir Tryggvason og skrifari Þorleifur Jón Hreiðarsson. Spjald 10 Sigurður Helgi Jónsson og Þorbjörn Móðinn Arnarsson og skrifari Hörður Þór. Spjald 11 Gísli Svansson og Nökkvi Páll Grétarsson, skrifari Óðinn Logi Gunnarsson. Spjald 12 Lovísa Hilmarsdóttir og Sunna Valdimars, skrifari Britta Dögg. Spjald 13 Einar Möller og Gunnar Sigurðsson, skrifari Hallgrímur Anton. Spjald 14 Magnús Böðarsson og Júlíus Helgi Bjarnason, skrifari Gunni Hó. Spjald 15 Sandra Dögg Guðnarsdóttir og Dóra Valgerður og skrifari Ólöf Heiða. Spjald 16 Jóhann Fróði Ásgeirsson og Þórir Sigvaldsson og Óskar Jónasson skrifar. Spjald 17 Ingi Þór Hafdísarsson og Bragi Emilsson og Björn skrifar. Spjald 18 Jón Arnar Jónsson og Bjarki Guðvarason skrifa og Logi Helgason skrifar. Spjald 19 Harpa Dögg Nóadóttir og Helga Særi Þorkelsdóttir og Gitta skrifar. Og spjald 24 sem sviðir Þórólfur Sævar og Smári Hansson og Orri Freyr Hjaltalín skrifar. Þarna miklu bæta ykkur? Nei, þetta. Þá segjum við bara game on og gangi ykkur öllum vel. Ég ætla að biðja ykkur það að vera ekki að láta bíða eftir ykkur. Þið vitið að þið eigið að vera á línu, þá bara komið þið á línu.
Ég vil bara heads. Heads, þeir eru bara 6 og brúðum. Stijf. Ah. Javier.
ljós í töðan okkur eða? Ekki mjög. Alltaf lægið það?
Settu þig fyrir.
ekki walk-in lag og eitthvað þannig? Jó, þetta er nú Heads. Það heads. Þetta ekki? Bara búli? Jó.
98. Tack ska du ha. Orri? Já. Nei, þú ert mæntalega ekki Orri. Ég er Aron. Já, Aron. Þetta er einn ægilegasta borðið, sko. Þegar maður gleymir myndavelið. Já, það er svoleiðis, sko. Stressaður eða? Nei. Ég er ekki að pýta eittir hyljur allan dag hana. Gráðu, já. Það kannski skoða það í haust. Varstu í fyrra hólinu, eða? Var ég í? Já. Þú keppar með þig? Nei, ég var... Það er eins og það, ég man ekki 8 ógeðslega kalt hérna í morgun, sko. Það er, já. Ískalt. Vil ég ekki hafa hægt á eða? Svona? Það er betra. Aron, þú kallar. Búin að segja eitthvað? Nei. Hann bara kallar það frá. Já, þú veit. Bara heads.
Orri byrjar að búla. og 4 pluss 12. Er það ekki 36? Vorum við 10? Hvað vorum við með þetta? Hvað vorum við með 10 eða ekki? Ég datt út. Hvað varst að skora? 4. Já, 4.
Ja, hennar bara. Ok. Þetta er
Já, slátt inn eða, ég ekki alveg datt það síðan. Í hvaða sæti varst þú í riðlinum? Fyrst. Já. Erfiður leikur fyrir það.
Viðar og Jón eitthvað.
lengi maður.
Árni
6 og svo búið ekki bara.
33. Bara búið að gera 40 mínútur. 49 gerð.
eitthvað persónlíkt, sko. Það er svoleiðis. Já, Guði, ég þarf ekki á hann að halda, sko. Nei, það ekki. Kosturinn við að spila svona musik, góða spila. Þetta er flengur flóta, það er maður ekki. Já, það er svona þannig. Þú mátt aldrei vilja spila svo sviðið í slaka spila. Það er þetta bara einhverjum ríkjum. Ég lendi í því, það er gaman. Ég var að byrja. Það var ekki það er tjóðlega gaman. Best of 7. Eina fjóra? Já. Tóni, þú ert að velja. Ég segi Tails. Það er Tails. Red Bull. Red Bull líka.
Tækifæri mín þessu leik. Heldur betur. Þú varst með rosa skor. Ég geta... Nei, svona... Hérna þöðleikun. Já, þú tókst út, sko. Hlutfættið séns,
sína, mannstu, leggskapin var sína að leggjum í bróðum. Festu hún í. Besta þrísamt. Þetta ekki á. Okkur er hvað ljósið. Já. Släppt inte något.
man hvað ég fékk sko. Ég bara... Ha? Já. Svo lélegur að taka út með þessu pílur. Skilja að vera versti leikur. Ég hef oft verið á myndavél og ég verð ekki stressað. Þú myndir gera svona við hann eða? Já. Og ég fikk þú tegur út russ. Hann russaði á okkur. Stress? Nei, það er ekki satt. Nei, ég er ekki stressað. Dude, how? Come on. Fine. Yes.
engin útsending á í úrslit. Nei. Jú. Nei, YouTube, já. Akkur er svo lélegur í útskotinu þessi Pétur.
Vel spara 180 sko, það er svona sett mikið síðust. Gaman gömur. Ekkert. Já. Já, Tails segir þið. Tails farið þið. Brynja sér með þetta aðeins með, já. Hvað segir bara velkvæmur í vinstuleikin? Takk fyrir. Það spila besta 13. Gangið vel. Og í sæti í húfi einnig Íslandsmeistaratill og sæti í úrvalsdeildinni.
Sorry.
chicken.
180.
Alexander Veigar og Pétur Rúrik. Og það Hörður Þór sem á að skrifa á spjaldi 24 og það Haraldur Birgisson á móti Matthías Erni Friðriksssyni og það Viljan sem á að skrifa á spjaldi 9. Núna megum við koma inn með eitthvað að drekka og síman eitthvað silent og ég vil samt bera virðingu fyrir leikarum.
Þetta er fyrsta skipt sem hérna hérna. Já. Ha?
30. Nee, dat weet ik dat. Het zegt dat ik het.
Tveir kjörnir.
sem skoraði. Það kom aðeins, það er Alexander Veigar á móti Matthías Erni eftir cirka 5 mínútur. Það er Magnús Gunnlaugsson sem skrifa leik, en á undan ætlum við að veita konum verðlaun fyrir sína keppni í dag.
Ef að byrja þetta. Jæja. Það er... Hver að byrja? Ég er ekki búinn að gauta með þetta, sko. Er það að vinna þeirra? Já. Það maður ekki við þetta reynir. Hvað sem þú vera? Hvað hann bjóðir? Tails never fails. Tails it is. Það er rautt. Það er Alexander Vega sem byrjar. Velkomin í úrslitin. Gangu vel.
100. Skot fyrir Mattias í Búberg.
83. Nei, 60. Jesus. Skål fyrir þetta. Nietzsche.
130. Draw out the two.
129. Það er hlutleikur. Sex eftir. 22 gerðir. $180.
99. Fint shot. Bra.
Skot fyrir matta. Fyrtjúfinn. Skot fyrir matta. Fyrtjúf.
16. Takk fyrir. Leggur og leikur. Þá er komið að verðlaunaafhendingu. Vandu eitthvað smá sopa? Ég var að reyna að sýna þetta gott áðan. Við ætlum að byrja á konum. Þær voru 16 talsins og í 3. til 4. sæti voru Árdís og Sandra Björk. Árdís er farin heim, við veitum henni verðlaun bara síðar. Í öðru sæti kvenna var engin önnur en Gíta Einarsdóttir frá Keflavík. Alltaf vera eitthvað svona læka líka hér. Til hamingju. Og fórum við þetta við. Þú sagði það? Ég þarf að standa þarna. Það er bara svo. Og Íslandsmeistari kvenna 2024 er Brynja Hemmon! Og svo er það farandleikir, gjör það svo vel. Til hamingju, gerum við góða! Hvað er þetta hann? Nú ætlum við að veita verðlaun í karlaflokki. Í 3. Við tökum bara myndina á eftir. Í 3. og 3. til 4. sæti karla er Pétur Rúðvík og Haraldur Birgisson. Það er lengra næsta vik.
Það er enga mútið mér. Það er hún niður á palli. Og í öðru sæti er Alexander Veigar. Og Íslandsmeistari karla árið 2024 er Matthías Örn Friðriksson. Fyrst hann einn með það. Herri, ég fór okkur tvö saman hérna. Yes, hvor med å høre upp på pallen. Vilja mikið? Já. Ég ætla að nota ytri röddina mína, ég er með svo háa rödd, ég ætla að tala hátt. Ég ætla að þakka röddina mína hérna fyrir komuna. Það fyrir ekki greinlega ekki að vera í stjórn, að vera góður í kýrkasti, því að ég var engan leik og þau hafa unnið sína alla. Við gerum þetta fyrir þér. Já, takk fyrir það. Takk fyrir komuna og ég slíti